The Chin Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 tangkhawng ni 19 zing thawng chimnak kan thok ṭhan cang lai. Marat Farm Bawl ka si. Falam khuachung ah CNA le SAC an i kap. Chinram Falam khua BHS number pakhat pawngah January ni 18 zanlei suimilam pathum le cheu hrawngah CNA le SAC kar kahdohnak a chuak i SAC kuttang palek pahnih cu hmakhat te ah an ril colh. Kahdohnak a dih in mino 30 hrawng SAC ralkap nih an tlaih hna. Kahdohnak ah SAC lei pakhat a thi i hliam minung pali nih an tuar tiah theih a si. Cheukhat nih cun pahnih an thi tiah an chim ve. CNF CNA headquarters vanlawng in kah an tonnak kongah India cozah nih a hlankan in a theih cia tiah CIC nih cathanh an chuah. CNF CNA headquarters Camp Victoria sakhan sac ralkap nih vanlawng in bomb a thlak i India ram lei ah bomb lunghnih a tlaknak kongah CNF CNA thiamsang hna nih an ruahdamhmi zohchih in Chinland Information Center CIC nih hmanthlak he cathanh an chuah. India ram chungah bomb lunghnih a tlak lawng si loin India ram boruak van a hman tiah hmuhchuah a si. Bomb a tlaknak pawngah ummi mawṭaw, lamkam thingkung ngekiak umnak hmun, bomb a puah ningcang, jet fighter an hmanmi hna zohchih in hmanthlak hi suaimi a si. SAC nih CNA thilṭhitnak sehzung a kah nain a nganh caah India ram a tlaknak a si kho tiah zumh a si. Cun India cozah nih hihi a hngalh cia tiah ruahdamh a si fawn. Ayaro peng tualchung hriamtlai phu nih SAC ralkap thilchuah an hrawh an khangh. Sagaing ramṭhen Ayado in Mungiwa lampi cungah thilphur mawṭaw pakhat cu tlaih a tong i sac ralkap thilchuah a phurh caah a phurhmi thilri hna cu 2023 January ni 16 ah Ayaro peng tualchung hriamtlai phu nih an tlaih. Thilphur mawṭaw pakhat nih a phurhmi sac ralkap thilser, Super Coffee Mix le a dang thilri hna cu Ayaro peng zatlang uktu phu hna he i komh in kan khangh tiah Pakapha nih an thanh. Thilphurtu hna nih cun sac ralkap thilser an phurh an i thei lo. Nan thilphurh hi tlaih in kan khangh lai tiah kan chimh hna ah an cohlan ve ko tiah Ayaro peng tualchung hriamtlai phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Hmailei ah sac ralkap thilser chuahmi phurh ti lo dingin fimchimhnak an tuah hnu ah Thilphurtu cu an thlah ṭhan hna tiah theih a si. Sac ralkap nih cawlcanghnak an tuah caah Ayado in Mungiwa lampi cu 2023 January ni 18 nikhat chung kham a si. Khualtlawng mipi hna nih hi ni hi nikhat chung i dinh ding hi nikhat chung i dinh ding in theihternak zong an tuah. Sagaing peng Chungbu khua cu sac ralkap nih an khangh. Sagaing ramṭhen Sagaing peng Chungbu khua cu January ni 17 zinglei ah sac ralkap nih rallam an sial i an rak luhhnawh. Khuachung an khanghpiak hna. Tualchung mi pakhat sung a nun buin kut ketan le tha a tong tiah tualchung mi hna nih an chim. Sac ralkap minung thazaang 50 hrawng cu January ni 17 zinglei suimilam 10 hrawng Chungbu khuachung ah lut in tualchung mi hna umnak inn 15 le Phungki sianginn pahnih cu an khangh tiah khuachung mi pakhat nih a chim. Sac ralkap nih Ṭhungbu khuachung an luhhnawh caah tualchung hriamtlai phu hna he kaphnih kar kahdohnak a chuak. Hriam thazaang aa thlau tuk caah tualchung hriamtlai phu lei hnu an tolh ṭhan tiah theih a si. President U Win Myint Cawng thonginn ah an ṭhial. President U Win Myint cu Naypyidaw ah hrennak hmun in 2023 January ni 14 ah Cawngu thonginn ah an ṭhial tiah Cawngu thonginn rianṭuantu hna nih an chim. January ni 14 ah Cawngu thonginn cu vennak ṭha tein security ṭha tuk in an chiah ni ah U Win Myint cu Cawngu thonginn ah an phan tiah theih a si. 2022 December thla ah an sak i 2023 January thla thok hrawng ah limmi thonginn thar ah an chiah tiah Cawngu thonginn he naihniam in a ummi pakhat nih a chim. President U Win Myint cu thonginn sak tharmi ah an chiah tiah kan theih. Humhimnak lak ning zong cu hlan he aa lo lo. A luancia ning an ni ah khan thonginn lutlai bawi pakhat a phan. Thonginn sining zohtu si lai dah. Humhimnak latu hi niruk ni ah khan ralkap le palek thazaang an chap. Nihin ni tiang cu thonginn cu vennak ṭha tuk in an tuah tiah Nisan ah khan a chim. NLD party he naihniam in a ummi media zong nih U Win Myint cu January ni 14 ah Cawngu thonginn ah ṭhial a sinak kong a dik ko tiah an fehter. President U Win Myint cu sac ralkap nih hramhram uknak an lak 2021. February nikhat in tlaih a tong i sualpuhnak phun riat caah kum 12 thongthlak dingin biakhiahnak an tuahpiak. Rampi ruahnak petu Daw Aung San Suu Kyi cu sualpuhnak phun 19 caah kum 33 thongthlak dingin biakhiahnak an tuahpiak i Naypyidaw thonginn ah a um tiah theih a si. Sagaing ramṭhen ah rallam sialtu sac ralkap kahdoh an chawnh caah pasarih an thi. Sagaing ramṭhen Kanbalu peng Ṭhangkung Ṭaihne ah rallam a sialtu Pyusawṭhi le sac ralkap hna cu kahdoh an ton caah minung pasarih nak tlawm lo an thi tiah theih a si. January ni 17 zinglei suimilam 8 hrawng ah minung thazaang 30 hrawng he rallam a sialtu Pyusawṭhi phu hna cu tualchung hriamtlai phu hna nih Mingkung khua pawngah a voikhatnak an kahdoh hna. Cu kahdohnak ah cun Pyusawṭhi pahnih an thi tiah Kanbalu peng Pahkahpha in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Pyusawṭhi phu kahdoh an ton caah Ṭhangkung khua in sac ralkap minung thazaang 60 hrawng cu an hriamtling he rallam an sial caah cu hnu suimilam 2 hrawng ah Buṭe kung khua pawngah kaphnih kar kahdohnak a chuak ṭhan. Cu kahdohnak ah cun sac ralkap panga an thi, hliamtuar an tam tiah theih a si. Fak ngai in hliamh a tongmi sac ralkap nih zanlei suimilam 4 le cheu hrawng ah Yaw khua pawngah minung thazaang an i chap caah tualchung hriamtlai phu hna nih drone hmangin bomb an thlak hnawh hna lengah hriamngan le hriamhme thawng kan theih tiah an chim. Sac ralkap le Pyusawṭhi phu hna cu Kanbalu Underground Warriors MPF U.18 Kanbalu peng tualchung hriamtlai phu Pahkahphah le LPDF phu fonh nih an kahdoh hna. Kaphnih kar i kahdohnak ah sac ralkap lei in a tlawm bik pasarih an thi. Sac kuttang um Khahmaya 343 in ralkap pakhat a hriamtling he KNLA Brigade 5 sinah CDM a tuah. Hramhram uknak a latu sac ralkap Khahmaya 434 in ralkap pakhat cu a hriamtling he KNLA Brigade 5 sinah CDM a tuah tiah nizan January ni 18 ah Brigade 5 nih cathanh an chuah. Ralkap chit kong cu 2023 January ni khat ah MA1 meithal pakhat, kuan bawm hnih, kuan zun 15 he CDM a tuah. CDM cawlcanghnak a tuahtu ralkap cu KNLA Brigade 5 in ṭuanvo ngeitu hruaitu hna nih lunglawm tein an don. Ralkap chit kong cu sac ralkap kuttang rianṭuannak hi amah pumpak nih a lungtlin ti lo caah atu bantukin a hriamthil he CDM cawlcanghnak a tuah hi a si. Gangaw peng PDF sakhan pakhat sac ralkap nih an lak. Magway ramṭhen Gangaw peng Saidu khua nitlaklei Zaho tiva pawng um PDF sakhan pakhat cu January ni 18 zinglei suimilam 8 le cheu hrawng ah Gangaw Shambun Khalaya 50 le Pyusawṭhi phu fonh nih minung thazaang tampi he luhhnawh in an lak tiah tualchung mi hna nih an chim. Tualchung hriamtlai phu lei in a thimi le hliamhma tuar an um le um lo theih a si lo. Sac ralkap le Pyusawṭhi phu hna cu nizan ah khuachung in rallam sial ah an chuak tiah theih a si. Sac ralkap nih Saidu khua le a pawng khua tiang drone thlah in thawngpang laknak an tuah. Tuzing kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.